estoy en otro video y hoy les quiero enseñar a mi mascota. Llevo con ella más o menos como unos 3 años y la tengo aquí al frente. De hecho, se las voy a enseñar. De hecho, no, se va. ¿La ven? No, no. Se metió la bodega. Pise el popó. Dos. No. París. París. La bestia. Adiós.